Good evening, everyone, and welcome to the Zoom seminar tonight. 皆さんこんばんは。そして、今夜のZoomセミナーへようこそ。I'm really excited about tonight's seminar. Sasha gave me a little preview. 今夜のセミナーについてはとてもワクワクしてます。さっきサーシャがちょっと教えてくれたので。So I think we're going to have some fun. 楽しい時間が過ごせると思います。Anyway, I know that many of you who are watching have done these Zoom seminars with me before. これを見ている多くの皆さんはすでにこのZoomセミナーを体験していると思います。But there might also be some new people as well. ただ初めての方もいらっしゃるかもしれません。The format tonight is that as I begin to channel, you will receive a lecture from Sasha. まず今夜の流れですけど、私はこの後サーシャをチャネリングします。That's part one. サーシャのレクチャーがパート1です。Part 2 will be Q&A with you. 第2部は皆さんとの質疑応答の時間です。So when it is time, you can type your question in the chat box. なので時間が来たら、質問をチャットボックスに、打ち込んでください。And we will try to take as many as we can. なるべくたくさんの質問にお答えしようと思います。That will be part 2. それが第2部ですね。Part 3 will be the actual contact meditation. 第3部が実際のコンタクトメディテーションです。And each time we do this, the meditation is different. ただ、行うたびに違う内容の瞑想になります。The meditation is usually connected to the lesson that Sasha gave that night. 大体はその夜のサーシャが教えたレッスンに基づいた瞑想です。So it's best to just try to let go of expectations and really just enjoy yourself. ですから、事前の期待は手放して、とにかくエンジョイしてください。For those of you who maybe have never seen me before, I do trance channeling. 初めての方に申し上げますが、私はトランスチャネリングを行います。So you'll see that when we start the session and I bring Sasha in, that I will close my eyes. なので、セッションが始まって、サーシャが来たら、私は目を閉じます。I go into like a semi-conscious trance state. そして、セミコンシャス、半覚醒状態のトランス状態になります。Because I've been channeling so long now, I can go into that state fairly quickly. もう長いことチャネリングしているので、比較的すぐにその状態に入れます。But the best way to understand what it's like is that if Lisa is talking to you right now, you can say it's like Lisa is driving the car. 一番いい描写の仕方はですね、今リサが喋ってますから、リサが運転席に座っているようなものです。And Sasha and my other guides and my higher self metaphorically are in the back seat. それに対して、サーシャやガイドたちやハイヤーセルフは、後部座席に座っています。But when I go into the channeling state, Lisa goes into the back seat. ただ、チャネリングが始まると、私、リサは後部座席に移ります。And Sasha or whoever the being is that I'm channeling will go into the front seat. そしてサーシャや私がチャネリングする存在が前の座席に座ります。It's never a process of being taken over or losing control. ただこれは私が乗っ取られるとか、コントロールできなくなるってことではありません。It's much more like a partnership. よりパートナーシップに近い関係です。A really beautiful partnership. とても美しいパートナーシップです。Contact work is very much the same way. コンタクトワークもこれに非常に似ています。In that when you work with beings during the contact meditation, it is like a partnership in that they will never force anything on you. コンタクト瞑想中に出会う存在も協力関係なのでね、あなたに何か無理強いすることはありません。They will always work with you at whatever level is appropriate in the moment for you. 必ず今のあなたに必要なレベルで働きかけてくれます。And of course, at any time, you can stop the process if you wish. そしていつでもあなたが好きな時に止めても構いません。Most people don't want to stop it. ほとんどの人はやめたがりませんけどね。But just so you know, you can if you need to. ただ一応言ってきますね。もし途中でやめたかったらやめても構いません。So we have people all over Japan watching tonight. 今日は日本中の人々が見ているようです。And in my experience doing contact work virtually over the internet, it creates a really powerful energy field. で、私は経験上、こうやってネット上のバーチャルな空間でコンタクトをすると、
非常にパワフルな場ができます。 I started to experiment with contact work over the internet in actually, I think, 2003. インターネット上のコンタクトをやってみたのはですね、2003年ぐらいのことです。 But back then, we really didn't have the technology. でも当時はそれにふさわしい技術があまりありませんでした。 We did try, though, and actually, I didn't expect that we would be able to do it. But that's when I started to discover that it really does create quite a powerful energy field. やってみたんですけどね、でも、予想外にかなり強力なエネルギー場ができました。 It's almost like a net, so to speak. まるで、見えない網目、ネットができるような感じです。 Like if you think of Japan and you think of all the people all over the country in different points, and then you connect those points, it creates like a contact net, an energetic net. 日本中の人々が見ているとしてですね、それぞれの人のいるポイントをつなげると、コンタクト用のエネルギーの網ができるような感じです。 So we're going to go into the contact net tonight. なので今夜もコンタクトのネットに網に入りましょう。 All right, so I will start the channeling. では早速チャネリングを始めます。 And as I said, my eyes will be closed. さっきも言ったように目を閉じて行います。 And I'll come back at the end of the session also to say goodbye to you. 終わったらまた私、リサがですね、皆さんにお別れを告げるために戻ってきます。 I hope you enjoy じゃ yourself. あ、ぜひ楽しんでください。 See you later. 後で会いましょう。Greetings, everyone. It's Sasha here. 皆さん、ご挨拶申し上げます。サーシャです。 We are here with a very excited contact team. 今夜はとてもワクワクしているコンタクトチームが一緒に来ています。 There's a lot to share with you tonight. 皆さんと分かち合うべきものがたくさんあるようです。 So before we begin, though, for those of you especially who are new, we want to introduce ourselves. しかし、始める前に、特に初めての方のために自己紹介をします。 You know us to be Pleiadian consciousness, which is probably what you've read in the promotion, yes? おそらく広告には私たちがプライデスの意識であると書いてあったと思います。 But it's important to understand that my civilization, just like yours, has gone through periods of evolution. しかし、私たちの文明は皆さんの文明と同じように進化の過程を経てきました。 Just like you have a time period on your Earth when you were a very young species, so did we. 地球上で人間が非常に若かった時代がありましたね。私たちもそうです。 Right now, you are, let's say, as a species, coming out of your teenage years, let's say. 今の皆さん地球人はちょうど10代が終わろうと、思春期が終わろうとしている時期に入っています。 But from this point of your evolution, you can really only look backwards. しかし、この進化の段階に来ると、あとは振り返るしかありません。 Meaning that you are still existing in linear time. つまり皆さんはまだ直線的な時間の中にいます。 And the future to you appears like a probability. なので皆さんから見たら未来は可能性にしか見えません。 With many potentials. いろんなポテンシャルがあります。 But yet the past seems fixed. しかし、過去は変わらないように思えますね。 This, let's say, phase of evolution that you are in, or you have been in up until this point, we have called third density reality. そして皆さんが今までいたその進化の段階を私たちは第三密度の現実と呼んでいます。 It's a reality that has been, let's say, bound by linear time. 第三密度は直線的な時間に縛られた密度です。 But that's not who you are only. しかし、それがあなたのすべてではないんです。 Consciousness itself is not bound
by linear time. 意識そのものが直線的な時間に縛られるものではありません。Let's say it's just a convenience to help you organize reality in the third density evolutionary period. 時間は皆さんが第三密度の進化の段階にいるときに、うまく、整理して、その中に居やすくするための、ものです。So when civilizations such as my Pleiadian people come and communicate with you through contact work, we come from many eras. しかし、私たちのようなプレイアデス人がですね、コンタクトワークのために皆さんと接触しに来たら、私たちはいろんな時代からやってきます。Maybe from your point of view, it would seem like future. そして皆さんから見ると、まるで未来から来たように思えるかもしれません。But we too have our evolutionary path. しかし私たちにも進化の道のりがあります。The difference between us and you, however, ただ私たちプレイアデス人と皆さんの違いは、is that because we are within a fourth density reality, which is much less structured, 私たちは第4密度の中にいますので、より構成がきつくありません。we don't see time in a linear way. なので、私たちは時間を直線的なものとして見ないんです。So therefore, it's easier for us to connect with what you might call future. 過去、現在、未来があまりないということですね。ですから皆さんから見たら未来の時代と未来と思える時代とつながりやすいです。So we don't see time then in a linear way. 私たちから見たら時間は過去、現在、未来というふうに直線じゃないんです。It has more to do with frequency. そうではなく、波動、周波数と関係しています。We know that perhaps the linear human mind might be confused by that idea. ただ人間の頭は直線的ですから、こんなこと言ったら混乱するかもしれません。We're going to set it aside for a moment. なので、この考えは少し脇に置きましょう。And we're going to come back to that concept shortly. そしてまた後で解説しますね。So let's look at the idea then of contact work itself. では、コンタクトワークそのものの概念を見ていきましょう。This has been a process that myself and my teams have been working directly with humans since the 1980s. 私や私のチームは1980年代から人類とコンタクトワークをしてきました。And through those 30 years, we have been gradually giving you concepts to help you, your concept of time and your concept of consciousness to become more flexible. そして30年の時間をかけて徐々に皆さんの時間の概念、そして意識がよりフレキシブルになるのを待ってきました。We see actually that it's been successful, even though you might feel that you're still more rigid. そして皆さんはまだ自分は頭が硬いと思っているかもしれませんが、私たちからしたらより柔軟になっています。It's just a process. 時間のかかるプロセスではありますけど。So for any of you then who have been hanging around us in workshops or seminars like this, なので私たちのワークショップやこういったセミナーにずっとついてきた人々は、you know that we often talk about a term called a contact team. もうご存知かもしれませんが、コンタクトチームという概念があります。What that is referring to is the group of beings that we bring with us to contact you during these types of exercises. コンタクトチームとはこういうエクササイズの中で私たちが一緒に連れてくるいろんな存在のグループですね。You humans are the human team. そしてここにいる皆さん、人間は人間側のチームです。So there's a ET team and a human team. なので宇宙人のチームと人間のチームがいるというわけです。But we want to look a little bit more closely at the idea of the ET contact team. ではもう少しこの ET コンタクトチームという概念を見ていきましょう。What does an ET contact team look like, or what is it like if the team's consciousness is flexible enough to not be bound by time? もしですね、この宇宙人のチームの意識が十分に柔軟で時間に縛られなかったとしたら、どんな風に見えるでしょう。This is a little bit difficult to describe, but we're going to do our best using analogy. 少し説明が難しいけど、例えを使って解説していきますね。So we're kind of opening a door so you can have a peek into what happens on our end. つまり私たちの側で一体何が起きているか
ほんの少し垣間見るためにドアを少し開きます。So in terms of the ET contact team then, じゃあ宇宙人側のコンタクトチームについて。for convenience, we're going to separate it into two じゃあ parts. 便宜上このチームを2つに分けます。The first part is what you might expect. 最初の部分はですね、皆さんの予想通りのもので、Sasha is there in the team, サーシャもそこにいますね。and in this occupying the same space and the same time continuum, which would be like being in the same room, はい、そしてですね、同じ空間と時間の連続体を占めているのが、つまり同じ部屋にいるっていう状態なのが、there are other beings as well. はい、他の存在たちですね。And we'll talk about that, who they are in a moment. その存在が誰かについてはまた後で話します。So all of the beings then that are there on a physical level are able, let's say their time continuum frequency matches close enough that they can occupy the same space. そして肉体レベルの存在たちに関してはみんなですね、時間の連続体の波動がある程度マッチしているので、みんな同じ空間を占められます。Time is very different out there, so we understand that terminology might sound strange. あっちの世界では時間は全く違うものなのでね、分かりにくいかもしれませんが、To put it simply, we can all sit in the same room. でも簡単に言うとですね、みんな同じ部屋の中にいられるということです。Therefore, what you're going to find is the team that is with me physically. ですから、肉体レベルで私と一緒にいるチームは、We are all fourth density consciousness. 物質レベルでいるチームはですね、全員が第4密度の意識を持っています。We would say perhaps 2/3 of the way through the evolutionary process. そして進化のプロセスの3分の2ぐらいが終わったところです。And we are compatible enough in frequency that we are capable of operating as one mind. そしてある程度波動がみんなマッチしているので、一つのマインド、つまり一つの考えとしてみんなで機能することができます。Again, that concept from a human point of view is, when you imagine it, it's not quite accurate. ただ人間の視点からこのことを思い描こうとしても少しずれてしまいますね。正確じゃないです。From the human point of view right now, the idea of operating as one mind is a little bit maybe creepy for some of you, yes. みんな一つのマインドになる、つまり一つの考えになるっていうのはちょっと気持ち悪いと思う人もいるかもしれません。But as you evolve in consciousness deeper and deeper into fourth density, it actually becomes quite a natural thing. しかし意識が進化してどんどん第4密度に入っていったらそれはごく自然なこととなるんです。Okay, so you imagine then that Sasha's team is sitting together in a space somewhere. ということで、サーシャのチームの一団がですね、ある場所にいます。And we are able to connect ourselves energetically. そして私たちは互いのエネルギーをつなげて for the purpose of reaching out and connecting with you. これは皆さんとつながるためにですね、まず互いのエネルギーを連携し合うと。Here's where we have to use an analogy. でここで例え話を使います。The analogy is that when we do this, when we link as one mind, つまり私たち宇宙人チームが一つのマインドとなってつながったとき、we create a type of quantum Wi-Fi hotspot, let's say. ある意味ですね、量子的なクォンタムな Wi-Fi のホットスポットを作るということが起きます。So you know on your world when you have your phone and you go into a Wi-Fi hotspot, you can connect to the network, yes? 皆さんの世界でも電話を持って Wi-Fi のホットスポットに行くとネットにつながりますよね。Your technology is teaching you the concept of connecting to a larger network. これもですね、皆さんの技術はですね、より大きなネットワークに通じるっていう概念をそれを通じて教えてくれています。Eventually, you are able to do it through consciousness alone. でも最終的には皆さんは同じことを意識だけでできるようになります。Okay, so our team then, through the connection of our energy, we're able to create this quantum Wi-Fi hotspot, so to speak. ということで私たちチームは力を合わせて量子的な Wi-Fi のホットスポットのようなものを作り出します。
And as you know, when you have a hotspot, そしてご存知のように、ホットスポットができると、you can then connect with others at a distance. それを通じて、他のより離れた存在たちとつながることができます。So here's where now we have to be really flexible about time. ただここで時間について本当に柔軟に考えなければいけません。So we said there's two parts to the contact team. The first part is those physical beings together creating the quantum Wi-Fi hotspot. さっきも言ったように、コンタクトチームは2つに分かれていますね。1つ目のグループはみんなでコンタムなホットスポットを作っている方のチームです。But the second part of the team, そして2つ目は、those are the other beings, the other members of the contact team who are not present, そこにいないですね。その場にいないコンタクトチームの他のメンバーたちです。but who can, through connecting with the frequency of the hotspot, ただ彼らはホットスポットが作り出した波動、周波数につながることで、they can join the contact team. コンタクトチームに加わることができます。Okay, you understand this concept because that's exactly what you're doing right now. 皆さんもまさに、電話の技術、携帯の技術でそれやってますからね、理解できると思います。You're not in the room with us, but yet you are connected to us. これを見てる皆さんも、この空間にはいませんが、私たちはつながってますね。But we're going to extend this idea even more. しかし、じゃあここでこの概念をさらに広げていきましょう。This is not just an issue of space, これは単なる空間の問題ではありません。 but also consciousness, not in the same time continuum. というのは、この時間の連続体にいない意識もいます。They too can hook to the network でも彼らもこのネットワークにつながることができるんです。for the purpose of the contact work. 今回のコンタクトワークのためにネットワークにつながる。Now, many of you who have done contact work with us, you know that you've sometimes had meetings with future incarnations of yourself. コンタクトワークをしたことがある人はご存知かもしれませんが、未来の自分の未来性と会ったこともありますね。Or maybe others that are not incarnations of you. あるいは自分の天性ではない存在にも会ってます。But they're all through time, でも different time continuums. みんな違う時間の連続体を通じてつながってきてるんです。How is that possible? なぜそんなことが可能なんでしょう。Because in that moment of the contact work, コンタクトワークのその瞬間は、as long as the consciousness can connect to the frequency of that hotspot, その意識がそのホットスポットの波動につながれる限りは、they're not limited by space というのは、空間に縛られていませんからね。and also not limited by time. そして時間にも縛られないわけです。So that is where humans perhaps have difficulty understanding that idea. でもこの時間の部分になると、理解しにくいかもしれませんね。A very simple example. じゃあ簡単な例を挙げます。It's kind of simplistic and not totally accurate, but maybe it will help. 非常に単純化された例で、完全には正確ではありませんが伝わると思います。Is that if there are people watching this broadcast all over the world, じゃあもし、世界中でこの放送を見ている人がいたら、the people in Europe, the people in America, all are watching it from a different time. ヨーロッパの人もアメリカの人もですね、違う時間帯からこれを見てますね。But they come together in the now. しかし、今この瞬間みんな一つになっています。If you extend that concept throughout time off planet, その考え方をさらに広げて、地球外のすべての時間にわたって広げてみましょう。there's really no limitation to who can connect as a contact team. すると結局限界はないんですね。誰がコンタクトチームに加わってもいいわけです。For anyone can connect to that quantum Wi-Fi hotspot of the contact team. なぜなら、どんな存在でもこのコンタクトチームが作る量子的な Wi-Fi スポットにつながることができます。So tonight, 今夜は、we're going to work with you a little bit in helping you to experientially feel that type of connection.
今夜はですね、その種のつながりを少し実験的に感じていただきたいと思います。Actually, you've already been doing this if you've been doing contact work with us. しかし、私たちとコンタクトワークを今までしてきたならば、皆さんすでにやってるかもしれません。But we've never really explained it this way before. 全員やってますが、このような説明の仕方は初めてです。And of course, for those of you attending the contact retreat coming in a few weeks, we will be working with it again more. そして7月のコンタクトリートに来られる方は、もっとそのワークを体験できると思います。So tonight then, there's going to be a different being, a specific being that's part of the quantum contact team. ということで、今夜は量子的なコンタクトチームの一員、今までとは違う存在が来ます。And she is going to be helping you connect with this Wi-Fi spot, so to speak. 彼女、女性ですね。彼女は皆さんがこの Wi-Fi スポットにつながる手助けをしてくれます。So, continuing with the analogy of Wi-Fi, じゃあ Wi-Fi の例えで続けましょう。you know, on your world, they tell you if you go to a cafe, you have to be careful when you go on the internet because somebody can break in and steal the data on your phone. 今、地球では言われますね。もしカフェに行ったら、誰かがあなたの電話の中に入ってきて、電話のデータを盗んでしまうかもしれませんから、気をつけろと言われることがあります。So perhaps some of you might be thinking about, does this mean that the quantum contact Wi-Fi spot can be accessed by everyone and anybody can just peek in and do whatever they want? では、コンタムの、Wi-Fi スポットもですね、どんな人でもどんな存在でもアクセスできて、中を覗けるのかと思うかもしれません。Absolutely not. それは違います。Because it's all based on frequency. すべては波動に基づいているからです。There are an infinite number of quantum signatures. そして、量子的な信号って無限の数存在します。And each signature is unique to the group that is creating it. そしてそれぞれの信号はそのグループ、その信号を作り出しているグループ独自のものです。So this is why, in a sense, you can say that this contact system that we work with is, let's say, impenetrable. ですから、今回私たちが使っているコンタクトシステムは、誰も侵入することができないと言ってもいいですね。Also, for some of you who have been to some of the workshops and retreats, you know we've talked about this idea of a quantum map. そして、これまでのワークショップやリトリートに来た方はご存知かもしれませんが、私たちコンタムな地図という言葉を使います。And we've talked about how as you move through the map that consciousness refines itself. そしてその地図の上を移動していくと、意識がだんだん精妙になってくると言います。Therefore, the level at which the Wi-Fi, the quantum Wi-Fi hotspot is operating is at a very refined frequency. そして、私たちのこの、コンタムな Wi-Fi スポットの、Wi-Fi、ホットスポットのレベルっていうのは非常に精妙なレベルなんです。And it's also frequency is very connected to the heart as well. また、ハートと関係している波動を持っています。Therefore, you're going to find that the signatures, the quantum signatures, let's say, always must be encoded with different types of heart frequencies. ですから、そのコンタムの信号にはいろんな種類のハートの周波数、波動が入っているんですね。This is one of the reasons why, for all these years, with all the work we've been doing with you, we've been moving you closer and closer to this, let's say, this quantum consciousness state. なので、私たちは長年皆さんとワークをしながら、皆さんがどんどんこのコンタムな意識状態に近づくようにと仕向けてきました。Where you can actively and directly access the hotspot. これによって皆さんは積極的に直接ホットスポットにつながることができます。Now, of course, if this was a workshop and we had many more hours, we would explain more about that. もちろんこれがワークショップでまだまだ時間があったら、このことについてももっと説明するんですが、Perhaps that will be something we do in the future. いつかそういうことができるといいですね。For now, don't worry about how to do it or anything like that. For tonight's work is more experiential.
でも今はやり方についてそんなに心配しないでくださいね。今夜はより実験的なワークとなります。We will be guiding you. 私たちが誘導します。All right, so we mentioned before we start with Q&A, 質疑応答を始める前に、we're going to talk about the special guest we have for you tonight. その前に今夜のスペシャルゲストについて説明します。In this moment, it is not decided whether she will directly channel through Lisa, but that will be decided later, let's say. この人が、この存在がリサを通して直接チャネリングされるかどうかはまだ決まっていませんが、後で決まるはずです。But the most important thing is that she is going to be energetically guiding the contact work shortly. ただ一番大事なのは、この後のコンタクトワークを彼女がエネルギーレベルで誘導してくれるということです。Okay, so who is she? はい、じゃあ誰でしょう？ This is what you would call future Pleiadian. 未来のプレイアデス人と呼べる存在ですね。She is future to me. 私から見ても未来の存在です。As you understand that idea. はい、皆さんから見た時間の概念ではそうです。And that means then that she is not present in my time space with the contact team. ということは、私と一緒にこのコンタクトチームの時空の中にいないということですね。But she's accessing the quantum hotspot. ただ彼女は量子的なホットスポットにアクセスしています。So her civilization is very, very, very high level fourth density. 彼女の文明は第4密度の中でもかなり後の方ですね、高い方です。In fact, this Pleiadian civilization is starting its transition to fifth density. この未来のプレイデス文明は、そろそろ第5密度に入ろうとしているところです。So, if you had the ability to meet her, if she could walk in the room, じゃあもし彼女に会えたとしたらですね、この部屋に入ってきたとしたら、what would you see? どんな姿が見えるでしょう？ You wouldn't see a solid body in the way you might see Sasha. サーシャのような固体の肉体は見えないと思います。She contains a lot of plasmic energy, which is a lot of light. プラズマエネルギーをいっぱい持っている人ですね。つまり、光がいっぱい入っている。There are times she can solidify. ただ固体になる時もあります。But her expression as a solidified physical being is becoming less and less. ただ固体になる時もだんだん減っているようです。You can, if you were to see her, もし彼女が見えたとしたら、for many, they see her with very bright blue eyes. 多くの人は非常に青い目ですね。鮮やかな青い目が見えるようです。We're not going to describe her fully because we really want you to have your own experience. ただ、皆さん自身の体験に任せたいので、あまり詳しくは描写しません。But we can just say that the first time she came to Lisa, it was the bright blue eyes that stood out the most. ただ、初めてリサの前に現れたとき、リサは特にその明るい青い目に光りました。At that level of evolution, they really don't embrace the idea of having names. ただもうその進化のレベルになると、あまり名前という考え方には執着しないようです。But she said if you need a name to work with her, that she can be called Raya. ただどうしても名前をつけて呼びたいなら、ライアと呼んでくれと言っています。So if we're going to give you a cue here now. If you want to start typing questions, you may. なので、そろそろ質疑応答の時間なので、入力し始めても構いません。And we're going to take questions for a while, and then we will transition into the contact work itself. しばらく質問にお答えした後、そのままコンタクトワークに入っていきます。Now, as we are connecting with you through questions, please know that the two levels of contact team are also starting to connect with you. そして、質疑応答を通して皆さんと意識をつなげていきますが、
同時に、さっき言ったですね、2つのレベルのコンタクトチーム、この2つのチームが、つながり始めます。So my team is beginning to connect with you, and the remote team, if you will, that is not physically present, that is outside of time, is also connecting with you as well. なので、私のチームも皆さんとつながり、そして、もう一つのですね、時間の外にいる、遠隔チーム、ここにいないチームも、皆さんとつながり始めます。So you might, for those of you who are sensitive, you might start feeling an energy shift. なので、敏感な人はエネルギーが変わるのを感じ始めるかもしれません。They're telling us that for right now, the energy shift is going to be very slow and steady. 今のところはゆっくりと徐々にエネルギーを変えていくと言っています。If you get spacey, if you get tired, sleepy, it's okay. It's a natural response to the energy. もし頭がぼーっとしたり疲れたり眠たくなってきたら、これはエネルギーへの自然な反応だから心配しないでください。Just try to let yourself relax and be as fully present in the experience as you can. なるべくリラックスして、そしてなるべく今この瞬間にいてください。So do we have any questions? じゃあ質問があったらお願いします。一つだけ。We have one question. コンタクトをスタートするのは宇宙存在が決めるのですか？ So who initiates or decides to initiate the contact experience? The ETs or the humans? That's a wonderful question. 素晴らしい質問ですね。 Although the answer might be frustrating た for だ、 you. 答えを聞いたらちょっともどかしくなるかもしれません。 Perhaps for those of you that are familiar with the teachings of Bashar, you have heard him talk about synchronicity. バシャールを知っている人は、彼がよくシンクロニシティのシンクロの話をするのをご存知かもしれません。 And that idea of synchronicity is, to humans, it seems really cool, yes? そして人間にとってこのシンクロっていう概念、非常にクールな、かっこいいものだと思うでしょう。 Because your experience of it is not consistent. というのは、ごくたまにしかシンクロを経験しないからです。 However, from the levels of consciousness on which we exist, for us all, existence is synchronistic. ただ私たちのいる意識レベルからすると、すべての存在が、この存在していること自体がシンクロなんです。 So we cannot operate in the way humans do, where you, as you said, make an appointment. なので、私たちは皆さん人間のようにアポを取るとか約束をするとしません。 It is more that when humans gather, like you're gathering tonight, そうではなく、今日の皆さんのように人間が集まるとき、 and you start doing the work, そしてワークを始めると、 your intention aligns you with a compatible frequency in another continuum. このワークをするという意図自体がですね、他の皆さんと波動のマッチした別の時間の中にいる波動のマッチした存在と一つになっていきます。 You call that alignment synchronicity. そのつながりをつながることをシンクロと言います。 And that's how the connection is made. こうやってつながっていきます。 For those of you who perhaps have experimented with this idea of synchronicity, you know that synchronicities cannot be created by the ego. シンクロを試したことがある人はご存知かもしれませんが、エゴで、つまり自我でシンクロを起こそうとしても無理です。 So this is why if you drive out to the forest and you stand in the forest and you yell at the sky, なので、車で森まで行ってですね、で森の中から夜空に向かって叫んでも、please come, 来てください。 please show yourself to me. 宇宙人をどうか姿を見せてください。 And the ego gets all anxious about it. そしてエゴは非常に焦燥感を感じますね。 What happens? どうなんでしょ Contact usually doesn't happen. う。そういう時はコンタクトは大概起きません。 Therefore, it's your intuition and your heart that is what allows you to be drawn to that thread of frequency that connects you on the other end in the synchronicity. なので、直感とハートにつながることですね。直感とハートに従うと、向こう側にいる、その、シンクロというかね、その波動、それとつながることができます。Now, we're not saying there's any wasted efforts when you do contact work. では、じゃあ自分でコンタクトをしたら時間の無駄だとは思いません。So, for instance, if you've driven out into the forest and you're sitting there
例えば森の中に車で行ってそこに座ったら、and nothing happens out there, そして外の世界で何も起きなくても、the human ego has a tendency to think the effort was a failure or it is wasted. 人間は失敗したとか時間の無駄だと思いますよね。But in reality, that too is a training. でも実際にはこれも一つのトレーニングなんです。It's a training for the ego to begin to let go more. エゴが手放すためのトレーニングですね。It's an opportunity to begin to feel what true synchronicity and alignment feels like. そして本当のシンクロと、そして本当にタイミングが合うということはどういうことか、だんだん分かってきます。So there is always an opportunity and always a lesson in every quote unquote failed contact experience. コンタクトをいわゆる失敗したと思っても、そこには必ず一つの学びと、そしてチャンスがあります。As long as you are not judging the contact as being successful only if something out there happens. というのはコンタクトは外の世界で何かが起きないと成功とは思わないと、もしジャッジしてない限り、then you will always find the value in the lesson that's presented to you each time. そういうふうに判断しなければ、毎回得た学びに価値があるでしょう。Hopefully that has answered your question. これで答えになったらいいんですけど。Is there another? 他にありますか？はい、次の質問です。 Next question. 自分のコンタクトワークのクオリティを上げるために、よりつながり方をクリアにするために、毎晩できる具体的なワークがあれば教えてください。So, is there any practical work or practice that I can do every night to make my contact work clearer so that I can have clearer connection? Thank you. Good question. いい質問ですね。 Of course, if you were here in person and we could dialogue with you, the question would be a lot easier to answer. So we have to answer it in general rather than for you personally. もちろん、今あなたが実際に目の前にいたら、細かい、やり取りをしながら話せるんですけどね。でも、こういう形ですから、全般的な答えとなります。Since you're watching tonight, 今夜これを見てるので、 and we think that you have the opportunity to watch this again, or maybe you're recording it in some way so you can play the meditation again. これをご覧になってて、後でコンタクト瞑想をしますね。これをご自分で録音した後でお使いになってもいいです。The first thing we would recommend is to practice the work we're going to do with you tonight again and again, and there's a reason for that. なので最初にお勧めする方法は、今夜行うコンタクト瞑想をご自分で何度も練習することです。Because when you do this, it's like creating a path in the forest. なぜなら繰り返すことで森の中に道を切り開くということをやっていきます。And in creating that path, you begin to become comfortable and familiar with the quantum frequencies that are necessary for the contact work. そして道ができていくと、コンタクトワークに必要なこの量子的な波動、それにだんだん慣れていって、それ居心地よく感じるようになります。So the first thing we would say is you can practice this meditation tonight, or if you have others on tape, or you have your own process, practice over and over again. なので、今夜の瞑想でも、ご自分で使っている何かテープがあれば、あるいは他の方法でもいいですね。とにかく何度も繰り返し練習することです。Try not to get discouraged. Some days might be exciting and some days might be quite boring. そして挫折しないことですね。ワクワクする楽しい日もあれば、つまんないなと思う日もあるでしょう。And also, before you go to sleep at night, そして夜寝る前に、try to have your last waking thought be the connection. そして寝る寸前のですね、まだ起きている時の最後の思考をですね、つながるっていう考えにしてください。That's going to help you carry over the contact process in the dream state. つながることを考える。そうするとそのまま夢の世界でもコンタクトの意図が続きます。You might remember, you might not remember. そのことを忘れるかもしれないし、覚えてるかもしれないし。 But even when you don't remember, there's work being done. でも夢を覚えてなくても確実にワークはやってるはずです。As you put your attention on this repeatedly every day,
こうして毎日そこに意識を向けると、of course, you don't have to be obsessive about it. もちろんですね、あんまり取り憑かれてもよくないですけど、It starts to change your consciousness. はい、でも続けるとあなたの意識が変わっていきます。And at that point, when you have done it enough and your consciousness starts to change, that's when we're going to recommend that you start to pay attention to the whispers that might come. 十分に練習を重ねて意識が変化し始めたところで、その時聞こえるささやき声のようなもの、そこに意識を耳を澄まし始めてください。Because very often when we start contacting with you, if it's a relationship you're not used to yet, our communication might at first seem like whisper. というのは、特にまだコンタクトで関係ができてないときは、私たちのコミュニケーションは小さなささやき声のように感じられるかもしれません。To be clear, we're using the word whisper as a metaphor. ただここでささやき声っていうのも例えです。比喩です。Most people do not physically hear. 実際に聞こえない人がほとんどですからね。It's more of a download. 何か情報が降りてくるっていう方が正しいです。So do not expect loud voices, です yes? から大声を聞こえることを期待しないでください。And you're going to find that this is going to continue to create that path in the forest. これを続けることで、さらに森の中の道が開けてきます。We also have to say one more thing. For many of you watching, you know we can't resist saying this. もう一つですね、これを見ている多くの人はもう分かってくれるかもしれませんが、どうしても言います。Real, deep, meaningful contact work has to be combined with your own inner personal work too. 本当に深い意味のあるコンタクトワークをするには、あなた自身の内面の作業も同時にやっておかなければいけません。So whatever you can do to work with and heal and release your fears, your blockages, your judgments, all of that, that is going to actually widen the path in the forest, so to speak, that you're building through all of this work. というのは、あなたが癒すべきもの、あるいは自分に取り組むべき作業ですね。例えば、恐れとかブロックがあったり、ジャッジメントがあったり、そういうものに働きかけることで、さらに森の中の道が広がっていきます。So we know that there's a lot of channeling students and channeling class graduates watching. So you know that much of what we're saying is also similar to the channeling process as well. これを見ているチャネリング講座の生徒さんもたくさんいると思いますが、このコンタクトワークはかなりチャネリングのプロセスに近いことがお分かりでしょう。As you evolve in consciousness as a species, there's going to be less differentiation between what you know of as contact work and what you know of as channeling. 皆さんがだんだん種として進化していったら、いわゆるコンタクトワークとチャネリング、その差がだんだんなくなっていくはずです。Many of you already know that that's started. もうそれがそうなり始めている人はすでに多いですね。Hopefully that has assisted you. これで答えになりましたでしょうか。 Is there another question? 他にありますか？初めての参加です。先ほどサーシャが来てから20分ほど上から強いエネルギーが体内に入り、チャクラのクリーニングをされた感覚があったのですが、これは何だったのでしょうか？はい。So this is the first time I'm watching this seminar, and 20 minutes ever since Sasha came through. For 20 minutes, I had a strong download of energy into my body, and I felt that my chakras were cleaned. Mm-hmm. So what is this? Well, congratulations, my おめで dear. とうございます。We did say that as we started this transmission, that you were all being worked with energetically. このセミナーが始まったら皆さん全員エネルギー的なワークも受けると、働きかけも受けると言いましたね。So you're definitely feeling that. ですからあなたは確実にそれを感じています。And also, as we were talking about just a moment ago, about how inner work is very important for humans in this contact process, working with the chakras is one form of that inner work. そしてさっきも言ったように、コンタクトをする際に内面の作業が非常に重要なんですけど、このチャクラのクリーニングも内面の作業の一部なんです。In this particular case tonight, though, you had assistants, let's say, helping you with this cleaning work. でも今回はこのクリーニングを手伝ってもらったっていうことですね。But also, what you can do on your own is different types of chakra meditations as well that
guide you through your chakras and allow your higher self to help you with the cleaning as well. ただ、あなたお一人でもですね、一人の時に何か誘導瞑想か何か使って、チャクラを一つ一つクリーニングしていってもいいかと思います。When you do that, it's really important to notice. Now, we're not saying necessarily tonight for you, but in the future, if you do this kind of work, it's important to notice then the conditions that might be arising in any of the particular chakras. ただ、今回とは限りませんが、もし、将来的に、そういったこと、チャクラワークをするならですね、チャクラの中で、どんなものが上がってくるかもしれないか、そこを自覚してたらいいかもしれません。For instance, maybe you feel pressure in the heart chakra. 例えば、それをやりながら、ハートチャクラに圧力を感じるかもしれません。And that usually has something to do with an energy, an emotion that has been from the past trapped in the energy field of the body. こうした圧迫感は、通常はですね、体のエネルギー場の中に、溜まっていた、何らかの感情かエネルギーである可能性があります。And it's held in place by a lot of unconscious belief systems. 無意識のいろんな信念、思い込みによって、それが溜まって抜け出せないんですね。So in those cases, even if an ET came with a magic wand, こういう時、宇宙人が魔法の杖を持ってきたとしても、cleaned out the heart chakra, それでハートチャクラをきれいにしてくれたとしても、if there was still some old pain that needs to be recognized and released, and the belief systems are still holding it in place, then in a sense you can say that blockage can be recreated. でももしですね、そこにまだ古い信念体系とかあって、そして承認されてない何かがあればですね、そこで一旦きれいにしてもらっても、またそのブロックが自分で作り出すかもしれません。So we could talk a lot about that, but we'll stop for here for now. これについてもいくらでも語りますが、ここでやめておきますね。Hopefully that's helpful. これで助けになったでしょうか。Is there another? 他にありますか？今年2019年、来年2020年はコンタクトワークにとってどういう意味を持っていますか？ So this year and 2019 and next year 2020. What's the significance of this time in terms of contact work? We're sensing a great acceleration. はい、私たちはすごく加速すると感じています。And this is a difficult question to answer because we know that humans often want to hear there's going to be a landing on this date and in this place. コンタクトワークが加速するということですけど、人間はじゃあ何月何日にここに UFO が着陸するという、そういう情報を聞きたがりますよね。But as we were talking about before, in terms of the synchronicity and the alignment, appointments like that are not possible in the contact field. ただ、さっきも言ったようにですね、シンクロの話、そしてタイミングの話しましたよね。そのせいで、そのようなアポを取ることはコンタクトの場では不可能です。But when we say that there's an acceleration, ただ、加速すると言いました。this is a very real energy. これは非常にリアルなエネルギーなんです。And it's happening because there are more and more groups doing contact work every month, every year. It's starting to build a critical mass. なぜ加速しているかといったら、毎月、そして年々ですね、もっと多くのグループがコンタクトワークをして、臨界点に達しようとしているからです。So, for instance, perhaps 25 years ago, you could count the groups maybe on 2 hands, or maybe 2 hands and 2 feet. 例えば25年前だったら、コンタクトワークをしているグループの数は、指で、あるいは手と足全体でも数えるほどだったかもしれません。But now there are many thousands of groups, tens of thousands of people doing this work all over the world, and it's starting to have an effect in the energy of your mass consciousness. ただ、今は何千ものグループ、何万人もの人々が世界中でコンタクトワークをしてて、それが集合意識に影響を与え始めています。So because your civilization is still in very, very, very early fourth density, you're still influenced a lot by the energy of polarity. ただ皆さんの文明はまだ第4密度のごく初めの頃にいますから、なので二極性のエネルギーに影響を受けやすいです。So if you have, on one hand,
this critical mass starting to build toward the opening of the contact energy on a mass scale. なので一方では、大量の、大規模なコンタクトワークが起きようとしている、その臨界点に達しようとしていると。Being that you're still dealing with a lot of polarity, you're going to have an opposite energy too. しかしまだ二極性があるので、その真逆のエネルギーもあるはずです。Meaning that you're going to have an energy that tries to stop it. つまり、そのコンタクトを阻もうとするエネルギーも、あると。Or that tries to control it. あるいはそれをコントロールしようとするエネルギーが出てくる。So if you are to go on your internet and you are to Google ET contact, もし今ネットでですね、Google 検索で、ET コンタクト、宇宙人コンタクトと入れたとします。you will find thousands of videos of different people lecturing, all with different stories, all with different points of view. それといろんな、もう何千もの動画が出てくるはずですね。いろんな人が講義をして、いろんな話を語って、それぞれ見方が、目線が違います。How do you make sense of it? どうやってそれをまとめるんでしょう？ This is why contact work is so essential for individuals. ですから、まず一人一人がコンタクトワークをすることは非常に大事なんです。Because when you do the work yourself 自分でワークをすること。and you turn off the internet, ネットは閉じて。you begin to have your own connections. そうすれば自分自身でつながれるようになっていきます。You begin to feel the truth of your experience. そして自分の体験が真実だと思えるようになります。And this polarized dynamic that's happening within the mass consciousness becomes less and less important and can influence you less and less. そして集合意識の中で起きているこの二極的な動きですね。それにだんだんどうでもよくなって影響を受けなくなります。This is how the paradigm is going to shift. このようにしてパラダイムが変わるんです。When you step back from that drama out there and you go into your own personal experience. 外の世界のドラマから一歩引いて自分自身の体験の中に入っていくんです。So, to sum up then, what we see happening, つまりまとめると、じゃあどうなのか。we see some getting sucked into the drama, yes. そのドラマに巻き込まれていく人々もいると思います。But we also see a great many getting tired of the drama ただそのドラマに飽き飽きしてくれる人、飽き飽きする人も増えてきます。and seeking to instead have their own experience. 彼らは内面に入って自分自身の体験をしようとするでしょう。For only in their own experience can they then find their own truth. 自分の体験を通してしか真実は見つかりませんから。And as more and more people tap into their own truth, that's when you're going to start to see an even greater acceleration of the contact energies where you start to create a trajectory that is like a snowball rolling down a hill. 多くの人が自分の真実につながると、そこで本格的にコンタクトのエネルギーが加速して、まるで雪だるまが山から降りていくんですね。だんだん加速していきます。You're very close to that tipping point. 皆さんはその転換点に非常に近いところまで来ています。When we say snowball rolling down the hill, we mean the contact train rushing down the tracks. Yes? さっき雪だるまが落ちていくって言いましたがね、コンタクトの電車が坂をガーッと降りていくということです。Very, very close. 本当にそうなるまで近いです。It's very exciting to us. とてもワクワクしますね。Okay, we'll take one more if there's one more. じゃあもう一つだけ質問を聞きます。アセンションについて教えてください。新しい地球と古い地球に分かれるのですか？4次元に馴染めない人は古い地球に残るのですか？So I want to ask you about ascension. Are we going to separate into the new Earth and the old Earth, or the people who can't really be compatible with the new density, will they remain in the old Earth? This can be a whole workshop, yes? この題材だけでワークショップが1日で It's きます。 very hard for us to shorten our answers, but we'll do our な best. かなか簡潔に答えられませんが、ベストを尽くします。We understand that this story is out there, そういうストーリーが巷にあるのは分かっています。but we want you to understand that this idea is meant as a metaphor. ただ、その考え方はあくまでもメタファーであるということを理解してください。 It's not meant to be literal. つまり、額面通りに捉えないでください。
there's not a physical separation happening. 実際に、2つの地球にですね、物理的に分かれるところじゃないんです。Everything is energy. すべてはエネルギーです。And everything that's created out there is generated from your consciousness. そして外の世界で作られるものすべてはあなた自身の意識から生じるものです。So what many call the ascension process has been misunderstood. そして多くの人がアセンションと呼ぶプロセスも誤解されてきました。It's not going anywhere. You're not going anywhere. どっか別のところに行くわけじゃないんです。That's more of an idea of separation. そっちの方が分離っぽいですね。That's one of the reasons why we do not use the term ascension. だから私たちはアセンションという言葉をあんまり使いません。We use the term either awakening or integration instead. その代わり目覚めあるいは統合という言葉を使います。Because the process is not one of leaving or separating. It's actually a process of integrating. どっか何かを離れたり、あるいは分離するプロセスではなく、逆に統合されていくプロセスのことなんです。That means then working with all the parts of you that were previously denied. つまり今まで否定してきた自分のいろんな部分、かけら、それに取り組むということです。And in doing so, consciousness begins to shift. そうすることで意識が変わり始めます。You start in that shift in consciousness to be able to see in a more holographic way. 意識が変わっていって、よりホログラフィックなものの見方ができるようになります。Actually, it's very close to what we were talking about earlier in terms of unlocking from the time continuum or the rigidity of linearity. さっきの話に近いですね。時間の連続体から、自分を解き放つ。あるいは、堅くなな直線性から自由になるっていうことに近いです。So it's not so much that you'll be able to look in the sky and see the old earth and you are on the new earth. 例えば、空を見ると古い地球があって、あなたは新しい地球の方にいるとか、そういうことじゃないんです。It's more that through the shift in your own consciousness, あなた自身の意識が変化することで、the reality you experience それによってあなたが体験する現実、seems like a new reality. それが全く新しい現実のように思える、見えるっていうことです。And it comes from your own healing. これはあなた自身が癒されることで起きることです。That's why the inner work is so important. だから内面の作業がとっても大事なんです。So unfortunately, that is a short answer. 残念ながらですね、これでも短い方の答えです。Many of you know we have talked about this for hours before. 前にもこの題材について何時間も話したことあります。And hopefully it will assist you for now. でも今のところはこれでお役に立てたことを祈ります。All right, so we are going to start the contact work shortly. はい、では間もなく、コンタクトワークを、始めますが、Therefore, those of you watching, please put yourself in a comfortable position. なので見ている人は、なるべく楽な姿勢になってください。And you can be lying in your bed if you wish. ベッドに横になって受けても構いません。If you are, we recommend you go someplace separate so there's not a lot of activity around you because you're really going to need to focus inward. 内面に集中しなきゃいけないので、あまりうるさい場所とかね、忙しい場所にはいないでください。When you have gotten to that comfortable place, では、楽な体勢になったら、then please begin to take some deep, comfortable breaths. まずは、楽に深呼吸を、ゆったりと深呼吸をし始めてください。Each time you exhale, 息を吐くたびに、your body relaxes. 息を吐くたびに体がリラックスします。
Contact teams have begun focusing on your group now. コンタクトチームが皆さんのグループにフォーカスし始めました。The energy will begin to shift. まもなくエネルギーが変化し始めます。Placing your attention at your toes. まずはご自分の足元、つま先に注意を向けます。Relaxing the toes. つま先をリラックスさせます。Relaxing the feet and the ankles. 足元、そして足首をリラックスさせます。Relaxing the shins and calves. すねやふくらはぎをリラックスさせます。Relaxing the knees. 膝をリラックスさせます。And the thighs. 太ももをリラックスさせます。Relaxing the hips. お尻をリラックスさせます。The belly and the lower back relax. お腹も腰もリラックスします。The rib cage relaxes. あばら、胸郭がリラックスします。Chest and shoulders relax. 胸と肩がリラックスします。The arms all the way down to the fingertips relax. 腕全体が指先までリラックスします。The neck relaxes. 首がリラックスします。The jaw relaxes. 顎がリラックスします。All the muscles in the face relax. 顔のすべての筋肉がリラックスします。The entire scalp and the ears relax. 頭皮全体と耳がリラックスします。And wherever you are, take a slow, deep breath あなたがどこにいようと、ゆっくりと深呼吸してください。and let it out with a sigh. そして息を吐くときは、ため息とともに出します。One more. もう一回。The body is feeling more and more relaxed. 今、体がもっともっとリラックスしています。There is a sensation
of being in a corridor. あなたは、どこかの通路に廊下にいるような感覚がしています。It's a little bit shiny like steel. この通路は少しスチールのようにキラキラしています。It's a comfortable place. 居心地のいい場所です。And somehow you're moving forward through this corridor. そしてあなたはなぜかこの通路をスーッと前に浮かぶように進んでいます。And the more you move forward, We had some technical difficulties. We continue smoothly with no interruption. すいません。少し、技術的な問題が発生しましたが、このままスムーズに何事もなかったように続けましょう。 You're in the corridor and it's filled with light. あなたは通路にいます。中にいて、その通路は光でいっぱいです。It's a comfortable place, but it's new to you. とても居心地の良い場所ですけど、あなたには初めての場所です。And as you move forward in this corridor, この通路の中で進みながら、the light gets stronger. 光が強まります。So bright, you close your eyes. 本当に眩しくて、あなたは思わず目を閉じます。And you navigate now only through the heart. そしてあなたは自分のハートだけで今、舵取りをしています。And through your trust and through your intuition. 信頼と直感で前に進んでいます。You sense there is a being there in the corridor with you. 通路の中にあなたと一緒に何かの存在がいるような感じがします。This is Raya. これがライアです。She will guide you in a moment. まもなくライアが誘導してくれます。Welcome, my family. This is 私の Raya. 家族よ、ようこそ、ライアです。I am extending my hands and my heart to you. 今、私の両手とハートをあなたの方に差し伸べています。I will be your guide to take you now to meet the remote contact team, the one outside of time. 今日はあなたの案内役として遠隔のコンタクトチーム、時間の枠の外にいるコンタクトチームに合わせてあげましょう。This team has a connection for each of you in there. このチームはあなた方一人一人とつながりを持っています。There is a being specifically there for you. あなたと特定の関係を持っている存在がいます。So, I will lead you now across the bridge. では、橋を通っていくようにあなたを誘導しています。I'm sending you a beacon now from my heart. 今、私のハートから一つのビーコン、光線を送っています。Like a beacon of light. 光の光線のようなものです。Can you feel it in your heart? この灯台の光のようなものをハートで感じられますか？ It pulls you now toward me. この光に乗ってあなたはどんどん私の方へと引っ張られていきます。And we move deeper into the light. そして二人でもっと深く光の方向に入っていきましょう。You might feel a little excitement. 少しワクワクするかもしれませんね。As you look ahead,
in the corridor. 通路の前方を見ると、Behind me, 私の後ろに there are strings of light, 光の糸たちが見えます。horizontal and vertical. 水平の糸、そして縦の糸、たくさんの糸が見えます。This is the gateway, 糸または紐ですね。これがゲートです。energetic gateway. エネルギーのゲートです。I am slowly taking steps toward it. 私はゆっくりと、この横糸、縦糸の方へと歩いていっています。In a moment, you may see or feel me disappear through the gate. まもなく私がゲートの中に入って消えていくのが見えるか感じられると思います。If you feel comfortable, you may follow me through the gate. もし、嫌じゃなければ私の後をついてゲートに入ってきてください。I will count to 3 and then I will cross the gate. 3つ、数えながら、まずは私が、ゲートを渡ります。And you may follow as you wish. もし私の後についてきたければついてきてください。 1, 1、 2, 2、 3. 3、I cross. 私が渡りました。Through the quantum contact hotspot. 量子的なコンタクトのホットスポットを通過しながら、You can now feel the energy. Sasha's physical team and Raya's interdimensional team. もうエネルギーが感じられると思います。肉体を持った存在のサーシャのチーム、そしてライアのチーム。We're going to leave you here in silence so that you may have your own experience. ではしばらく、黙ったままこの中にいてください。そしてあなた自身の体験をしましょ And then we will bring you out together shortly. う。その後、また外に出るように誘導していきます。Allow yourself to relax into this energy, being guided only by the heart. このエネルギーの中にリラックスし、ハートにのみ従ってください。
For those of you who are ready to completely experience, Raya will lead you back through the gate. この体験を終える準備ができた方には、ライアがあなたをゲートを通して、また元来た道を案内してくれます。If you are home and you wish to continue, you may stay as long as you wish, and when you're finished, Raya will lead you back out of the gate in your own time. 自宅でワークを受けている方は、好きなだけこの空間にいていいです。そして終わったと思ったら、やはりライアが連れて帰ってくれます。ゲートを通して。So for those of you returning, allow yourself to come back the way you came. では、帰ってくる人は、元来た道を帰ってください。Following the beam of light from Raya's heart. ライアのハートから出ている光の光線をたどって帰りましょう。Passing back through the gate and into the corridor. そして、ゲートを通って、再び通路に戻ります。Raya remains standing near the gate. ライアはそのままゲートのそばに立っています。You may now begin finding your way back to your physical body. そして今、地球にいる、自分の肉体の方へと戻り始めます。ゆっくりとここにいる肉体と一つになり始めます。Perhaps moving the fingers or toes. 指やつま先を少し動かしてもいいかもしれません。Or if the body has any other movements it wishes to make, it may do so. 体が他の形で動きたがったら動かしてあげてください。For those of you that wish, this experience will continue over your sleep state tonight. そしてもしそうなら、今夜寝てる間にこの体験が続くでしょう。For those of you coming back, allow your consciousness to begin coming fully back now. 戻ってくる人は、今ここで完全に意識を戻してください。When you're ready, you may open your eyes. そして準備ができたら目を開けます。This is a shorter version of much longer work we can do with you. 本来もっと長いワークも可能なんですけど、今回は短いバージョンで行いました。But it has given you a taste. しかし、ここで、体験ができたはずです。And it will continue tonight. そして体験は今夜も続いていきます。From Sasha and from all the teams, we send you our infinite love. では、サーシャと、そしてチーム全員から私たちが無限の愛を送ります。Lisa will be back in a moment. では、リサが間もなく戻ってきます。Good night to you. 良い夜をお過ごしください。Thank you for exploring with me tonight. 皆さん、今夜も私と一緒に探検してくれてありがとうございます。And I hope I get to work with you again in the future. また近い将来会えることを楽しみにしています。おやすみなさい。ありがとうございます。皆様ありがとうございました。これで終わりにさせていただきます。途中でちょっとシステムのトラブルがありまして、ちょっとお聞きづらい点がありましたことをお詫びいたします。
それでは、これからまたリサさんの、ワークショップ、新しいものどんどん始まりますので、ぜひ今度はワークショップの会場でお会いしたいと思います。ありがとうございました。